Mhaka leyi nge lwandle leri feke ri ta va lwandle leri hanyaka kumbe lwandle ra ku fa ri ta hundzuka lwandle leri hanyaka. Hi le ku hanyeni evuton'wini mara mo ni ku eka n'wina ku na lwandle ra ku fa. Loko munhu a ka a hanya a lwandle ra ku fa a ku lunghi nchumu lwandle leri ku vulavuriwaka hi rona la it was dead sea a ku ri lwandle ra ku fa a ku ri hava nchumu lowu milaku endzeni ka lwandle leri A ku ri hava nchumu lowu hanyaka endzeni ka lwandle leri. Nchumu wun'wana na wun'wana wu lowu kumekaka ematini wu tikomba ku ingaku wa hanya, a ku ri hava nchumu. Malwandle man'wana ku komba ku ri le ku hanyeni, ma ri vona ku beka na magandlati. Loko ri ku ri ba magandlati lawaya, ri rhwala leswi nga lavekiki lahaya ndzeni ri swi tlilina ri ya ri ya swi cukumeta le kule loko mi fika mi hoxa nchumu lwandle n'wina mi nga tshama mi ya lwandle etindhawini ta le lwandle vo Durban na kun'wana na kun'wanyana kwa ku nga na lwandle ra swi kota ku ri rhwala swilo ri swi cukumeta aleluya hosi a yi hi pfuni hi katekisa ni zami nyana ku ya Durban siku rin'wanyana loko ni ya na mina ni fika ni khida na sati kweli ma hi rhwala ma hi yisa handle hi tlhelela ma hi teka ma tlhela ma hi veka le handle se hi swi vona ku lwandle a ri lavi ku thyakisiwa hi nchumu a ri lavi nchumu laha ya ndzeni Se ku komba ku ra hanya ri le ku hefemuleni hi ndlela liya. Mara leri hi vulavulaka hi rona la, rona ri yo yima ri ku tiki-tiki, mara ku ri lwandle, mara ku yo hwii, ku ri hava nchumu lowu hanyaka. Se na namuntlha vutomi bya vanhu vo tala mara a va le ku swi voneni byi le ndzeni ka lwandle leri nga fa, Dead Sea. Hi ta swi vonisa ku yini mfundhisi? U ta va na vana mara u nge swi voni ku Xikwembu xi ku katekisa hi mhaka ya ku u le lwandle ra ku fa vutomi bya wena byi le lwandle ra ku fa u ta va na ntirho u tirha mara u nga ngheneleli nchumu akerekeni hi mhaka ya ku A wu swi voni ku ntirho luwa Xikwembu xi yo ku katekisa hi mhaka ya ku u le lwandle ra ku fa. Vutomi byi le ndzeni ka lwandle ra ku fa. U ta va na sati loko u teka, mara ku u sasekile lowa ka wena u nge swi voni hi mhaka ya ku u le ndzeni ka lwandle ra ku fa. U ta va na nuna mara ku wa ku hlayisa u nge swi voni hi mhaka ya ku u le ndzeni ka lwandle ra ku fa. Va ka hina mitirho ya vanhu vo tala yi le ndzeni ka lwandle ra ku fa. Hi swi vonisa ku yini na? Wa tirha mara mali ya kona a wu swi voni ku yi endla yini. U le ndzeni ka lwandle ra ku fa. Wa aka yindlu mara yindlu ya kona a yi heli ene se malembe yi za yi huma fexenini pulani ya kona yi nge se za yi ya ne le kwihi u le ndzeni ka lwandle ra ku fa van'wani mpfhuka mi nghena vukatini a mi se tiphina hi vukati bya n'wina mi ngheni vukatini mara mi nghena a lwandle ra ku fa ku hava nchumu lowu hanyaka ku hava nchumu lowu nga ta tsakisa hi mhaka ya ku lwandle ri fini hi le lwandle ra ku fa van'wana hi bebula vana hi va kurisa ku vava mara loko se va kurini hi hina valoyi va kona hina vatswari va kona hambi ku mi foyinela nyana a nga mi foyineli hi mhaka ya ku laha ndyangwini hi le lwandle ra ku fa Laha ntirhweni manejara yi mi tsakeli, a mi tsakeriwi hi munhu, mi hlamala ku ni tshama ni onhela mani. Hayi, vutomi bya n'wina byi le lwandle ra ku fa, Dead Sea. Yi ri ku hava nchumu lowu a wu hanya. Loko mi ri lwandle ra ku fa, mi ta sungula business mara ri nge yi helo. Mi ta sungula bindzu ri endla ingaku ra tikombanyana mara swi nge yi helo swi ya ku feni hi ku swi le lwandle ra ku fa. Sweswi ni nge le ku dyondziseni un'wana na un'wana u vona lwandle ra yena ra ku fa ku na laha ni le lwandle ra ku fa lahaya. Aleluya! Loko u ri lwandle ra ku fa loko u khoma la ku onhaka laha u khoma la ku onhaka laha because of the dead sea. Lwandle ra ku fa. U ta ya xikolweni mara loko u ku u dyondza ti-result a ti vonaki hi mhaka ya ku u le lwandle ra ku fa. La lembeni loko u ku u dyondza hi wo wo pasa ngopfu na loko ku tsariwa ti-test mara loko ku fika exam ya maheleni ya lembe la se swi fanela ku swi tiveka ku u fanele u suka ka tlilasi yin'wana u ya ka yin'wana wa vabya u admitiwa. Ene a swi endlekangi lembe rin'we, lembe na lembe swi le ku endlekeni. Swi vula ku mhaka ya swa dyondzo ya wena swi le lwandle ra ku fa. Ene hi wena wo tlhariha ngopfu na loko va vutisa thicara hi wena wo yimisa voko mara a hi yeni a yi fiki December kumbe November ku tsariwa swikambelo a ku na ti-result ta kahle hi mhaka ya ku u le lwandle ra ku fa. Loko u ya hala a wu tsakeriwi hi vanhu, u ya hala a wu tsakeriwi hi vanhu hi ku u le lwandle ra ku fa. Loko u kuma munhu a ku u lava ku ku teka ku lulamisiwa na mucato, nkarhi lowu swi nga le kusuhani swa hangalaka swi nga yi helo, va ku hi ta ku lovoleni mara va nga ha yi ku lovoleni. Hayi! Mhaka ya swa vukati ku ho u nghena vukatini swi le lwandle ra ku fa, Dead Sea, lwandle ra ku fa. Mara ku na vanhu lavo tala va nge le ku tiphineni va twa inge va tiphina mara vutomi byi ri lwandle ra ku fa. Loko u ya hala u twa inge u ba khumbi, loko u ya hala u twa inge u ba khumbi, loko u lava ku zama ku tlulela henhla u twa inge ku na ceiling a wu yi helo hi mhaka ya ku ku na lwandle ra ku fa. Dead Sea. Langusa la mi nge le kusuhi na vona mi ku bya n'wina vutomi a byi le lwandle ra ku fa na na loko munhu a nge se ponisiwa a amukela Yesu tanihi hosi na muponisi u le lwandle ra ku fa ku na vanhu lava hi tirhaka na vona tikerekeni mara va ha ri lwandle ra ku fa u ta vona hi leswi endliwaka ku hayi lani mfundhisi u yima a chumayela kahle a hlohlotela kereke mara we loko u yima haleni u ku mi a ni xaveleli a ni mfundhisi wa n'wina mina a ni nga xaveleli munhu hayi u vulavula u ri ndzeni ka lwandle ra ku fa ku na lwandle ra ku fa loko munhu a ri lwandle ra ku fa a ku lunghi nchumu u zondhiwa na hi va vukosi a wu tsakeriwi hi munhu hi ku vutomi bya wena byi le lwandle ra ku fa tiko ri vulavula hi wena ku biha hinkwako loko u fika va cinca topic u yi twa ku topic leyi ya ha ku cinciwa hi ku a swi khomani leswi va nge le ku swi vulavuleni kahle kahle laha a ku vulavuriwa hi mina hi mhaka ya ku vutomi bya wena byi le lwandle ra ku fa ah pfuxelelo lowu pfuxelelo lowu wu tele ku hi humesa lwandle ra ku fa hi hanyi malembe mo tala a lwandle ra ku fa ku nga lunghi nchumu loko u hoxa CV vo yimanyana loko u fika getini va teka ya wena va handzulela va che dustbin u nge se huma na gate ya la a wu ya submita kona CV hi mhaka ya ku swa wena swi le lwandle ra ku fa un'wana wu le ku ni tweni swa endleka ni ku ni te munhu wun'we ntsena ndhawu leyi hi le lwandle ra ku fa hi tela ku lemukisana ku vutomi lebyi byi na lwandle ra ku fa loko wo tikuma u ri a lwandle ra ku fa na hina vafundhisi loko no va ni ri ndzeni ka lwandle ra ku fa ministry ya kona a yi kuli ti tata tiministry ti ku ti overtake mina ni sala kwalaya mina hi mina wo va ta la kaya mina kereke va dyondza leswo chaya loko va vona ku se va dyondzile va ya ka tin'wani tiministry va hundza hi kona hi laha va dyondzaka ko va kha va fambetela a ni voni munhu ni kurisa vanhu kwala kerekeni loko va kula loko va sungula ku tirha va ni tsutsuma mara loko va nge se tirha ni na vona mara loko se va sungula ku tirha se va ni tsutsuma hayi ministry wa mina wu le lwandle ra ku fa dead sea a ku nyakazi nchumu va languseni valava khale va kha va rila lwandle ra ku fa a ku lunghi nchumu dead sea a lwandle ra ku fa a ku nandzihi nchumu va ka hina a lwandle ra ku fa a ku nandzihi nchumu Sweswi ni vulavulaka hi na tiakhawunti van'wani lama wa swi tiva ku i 00 kahle kahle i negative zero wa kolota u kolota ya kolota akhawunti ya wena siku u nga ta chela mali yi fanele yi kokakoka leswi a wu swi kolota ku kha hayi i lwandle ra ku fa mara ha huma a lwandle ra ku fa namuntlha ha huma a lwandle ra ku fa namuntlha swin'wanyana swa kahle swi ya ku endlekeni play something soft u ku lowo chaya haleno xikwembu xi pfuna xi katekisa amen ku na lwandle ra ku fa la a vuton'wini u swi endla u ri lwandle ra ku fa kuma ku a ku nyakazi nchumu wa mbala mara u faneriwi wa tiva ku u le lwandle ra ku fa swi nge saseki u mbala swilo swo durha mara a swi vonaki lava nga ri ku lwandle ra ku fa va mbala swilo leswi a swi nga durhi mara va saseka mara loko u ri lwandle ra ku fa a ku vonaki nchumu elwandle ra ku fa siku u mbalaka tintangu letiya ta switlotlotlo u famba u ku u wela ne le hansi hi mhaka u swi mbala u ri lwandle ra ku a ku lunghi nchumu loko vutomi byi ri lwandle ra ku fa a ku saseki nchumu a ku lunghi nchumu nkarhi wolowo u kulaka u sungula ku tirha u sungula ku va na mali ya kahle u ku u lava ku pfuxanyana vatswari va wena u lava ku endla ku swilo swi kota ku tshamisekanyana swi kota ku saseka vatswari va lovetela hinkwavo nkarhi wolowo u lava ku va komba titswalo va lova hinkwavo u ku se na ha ta swi komba mani hayi vutomi byi le lwandle ra ku fa vutomi byi le lwandle ra ku fa u bebula vana kwala kaya mara va lwa hi xivona van'wani va tlhavana na hi mikwana va ri vamakwavo haye ndyangu lowu wu le lwandle ra ku fa hi famba swin'we va ka hina ni kombela ku ni nga mi lahlekeli ku na lwandle ra ku fa la ku fambeni wena laha u yaka kona siku u ya kunyana joni u fanele u fika u chayisiwa hi movha loko u ya nyana kun'wanyana ku fanele ku va na accident se u chava no khandziya movha hayi vutomi bya wena byi le lwandle ra ku fa mara ni te ni ku tivisa mhaka leyi hi ku leteriwa hi moya lowo kwetsima leswaku ku na vanhu namuntlha na madyambu lava nga ta huma alwandle ra ku fa lava nga ta huma elwandle ra ku fa a hi heleli ha a hi ngo vutomi bya hina a byi nga heleli alwandle ra ku fa a hi vuleni hi ku vutomi bya hina a byi nga heleli eka lwandle ra ku fa a ngo vutomi bya hina byi nga heleli ka lwandle ra ku fa hi la ku ku vona loko u tirha hambi u nga holi mali yo tala vana na swilo swa kahle evuton'wini vana na swilo swo saseka evuton'wini a swi ku sasekeli hi vito ra yesu kun'wana entirhweni va ku tlakusela maphepha ma kona u ri hava va ku swi endlisi ku yini haye se ni humini elwandle ra ku fa valala a va ku ni ta fela lwandle ra ku fa ha huma hi vito ra yesu a hi feli ndzeni ka lwandle ra ku fa jehovha a nga hi vumbelangi swona ku vutomi bya hina byi helela ka lwandle ra ku fa ha huma ndzeni ka lwandle ra ku fa ni ri ha huma a lwandle ra ku fa loko mi nga swi voni leswikulukumba makaya loko yi huma revival leyi u fika kaya fika u tixeweta u ku ku njhani nhenha ya matimba hosi yi na wena fikani mi tivona xivonini mi ku ku njhani nhenha ya matimba hosi yi na wena loko mi pfuka nampundzu yana ni xivonini mi fika mi ku ku njhani nhenha ya matimba hosi yi na wena halleluya a huma aka lwandle ra ku fa a huma eka lwandle ra ku fa a heleli kona eka lwandle ra ku fa Ezekiel a kombiwa xivono loko a tshamile a vona kusuka a altarini kwele kerekeni ku thumuka xihlovo ha swa thumuka swa kahle namuntlha loko ku thumuka xihlovo lexi mati ma kona ma sungula ku khuluka loko ma sungula ku khuluka a kuma ku mati ma kona ma ya ma ka ma tala. Se swi n'wi hlamarisa, se ku humelela mupimi. Loko mupimi a humelela, a byela Ezekiyele a ku, Tana. Namuntlha ku byeriwa wena ku tana. A byeriwa ku tana haleno. Loko a tshunela, yi ri a nghena ndzeni ka mati ma kona, ma fika hi laha tihlolweni mati ma kona. Loko a ya mahlweni, a kuma mati ma kona ma fika hi laha matsolweni. Aha, ni nge se famba ngopfu. Loko mati ma fika hi laha tihlolweni, hi loko munhu a ha ti controla u ya kun'wana na kun'wana laha a lavaka kona. Na loko ku ri na pfuxelelo la o langusa ku na ya pfuxelelweni kumbe a ni yi, a tiyela lomu a lavaka kona hi ku matimba ya ku controla ma ha ri kona hi ku mati ya swa ximoya ma ha ri atihlolweni. Loko ma fika hi le matsolweni swa tanyana ku kambe ku na swikhongelo, ku na swa kereke, kambe ku na Xikwembu, ku na ku hlaya rito ra Xikwembu. Mara still loko mati ma ha ri matsolweni wa ha ti controla, wa kota ku cabyata cabyata u ya lomu u lavaka kona, u ti controla hi ku mati ma ha ri matsolweni. Ezekiele u ri ni byeriwa ku tana loko a tshunela mupimi a pima mati ma kona ma fika hi le xisutini. Se loko mati ma fika hi le xisutini se swa ta, wa swi lava ku ti controla tanihi Mukreste, mara wa swi twa ku enge controlo se yi ya yi ku yi hela, ingaku se ku la ku controla va tilo evuton'wini bya mina, ingaku matilo se ma lava ku controla vutomi bya mina, ingaku mfumo wa matilo se wu lava ku ni hlula ku nga ri khale. Yi ri a vitaniwa ku tana. Loko a tshunela mati va n'wi pima se ma fika hi le xifuveni. Loko se ma fika hi le xifuveni va ka hina i Mukreste loyi se a nga nghenelela, loyi a tivaka Xikwembu, loyi a tivaka xikhongelo xa intercession, loyi a tivaka na xikhongelo xa ku khongelela loko va lava ku dya swakudya, na xikhongelo xa ku pfala tirhu kumbexani ku pfula tirhu. Se wa swi tiva munhu loyi hi ku mati se ma la xifuveni. U ri loko a vitaniwa nakambe, hayayayaya, a kuma ku nambu lowu ya wu tala mati ma kona, a kuma ku se a ma ha pimeki, se u lava no nwela ndzeni ka wona, se a salela ro khida kunene andzeni ka mati lawa. Khida andzeni ka mikateko hi vito ra matimba ra Yesu. I lembe ra wena ra ku khida andzeni ka mikateko. Ha huma ndzeni ka ku khida mavabyini, hi ya khida andzeni ka mikateko. Hi karhele ku khida amikosini, hi khida andzeni ya ka mikateko. Mikateko ya ku hi humelerisa, ku nga mikateko ya Xikwembu. Lowu i nambu wa mikateko lowu a wu ku wu khuluka. A wu ya kwihi na? Wu khuluka wu kongoma lwandle ra ku fa. Mara kwala ndleleni swin'wana se swi le ku endlekeni. U ri Ezekiele loko a langusa a kuma ku la tlhelo ka nambu se ku sungula ku mila misinya, la a ku ri dry se ku mila misinya. Loko a ya mahlweni a kuma ku se ku va na loni, ku va na green ya kahle la matlhelo, se swa kahle swa endleka, swo saseka se swa endleka. Mara nambu wu nga yimi, hayayayaya, wu nga yimi nambu wu khuluka. Ha, ni vona nambu wa mikateko wu ri karhi wu khuluka wu ta, ha, wu khuluka wu ta kwaleyo. Yi ri la nambu lowu a wu hundza hi kona a ku mila swa kahle. Loko za ku kateka na vamakhelwani la wu hundzaka hi kona, swi ya va njhani loko wu fika wu nghena endyangwini wa mina? Swi ya va njhani loko nambu lowu fika wu nghena evuton'wini bya mina? Ku ya va na swa matimba. A hi ngo swa matimba swi ya ku endlekeni, a hi ngo swa matimba swi ya ku endlekeni, a hi ngo swa matimba swi ya ku endlekeni, a hi ngo swa matimba swi ya ku endlekeni. A vona nambu lowu Ezekiel wu ri karhi wu khuluka, yi ri nambu lowu loko wu khuluka wu za wu ya nghena endzeni ka lwandle ra ku fa. Loko wu nghena ndzeni ka lwandle ra ku fa, yi ri mati lawa ma lwandle ra ku fa ma chachuka, ma cinca. Hi leyi ya xilungu yi ri mati ma sungula ku va fresh. Swi ta va fresh evuton'wini bya wena, swi ta ku sasekela na wena. Ntsena loko ku ri na Yesu, ku hava leswi tsandzaka Xikwembu. Xi ri mati lawa ma cinca hinkwawo, ma cinca ma sungula ku va mati lamanene. Yi ri loko se ma cincile, ku sungula aka lwandle ra ku fa, se ku va lwandle leri hanyaka, se ku sungula ku hanya tihlampfi, ku sungula ku hanya swi hinkwaswo leswi lavekaka ematini, swi sungula ku hanya swi va kahle. Yi ri a ribuweni ri ku sungula ku va na vanhu lava se a va phasa tihlampfi a lwandle ra ku fa. Woni ku eka wena lava a va ku tekela hansi va ta ta va ta kombela ku pfuniwa ka wena, lava a va ku tekela hansi va ta tholiwa hi vana va wena, lava a va ku tekela hansi va ta ta va ta kombela ku rivaleriwa eka leswi va nga ku endlela swona, hi ku lwandle ra ku fa ra cinciwa ri va lwandle leri hanyaka. Swa endla hi vito ra matimba ra Yesu Kreste, in the name of Jesus. A mi telangi mahala la, loko ku ri ku ma va byeriwa va dischargiwa va hola, ni ri va dischargiwa va hola, vana va vuya na ti-result ta kahle hi vito ra matimba ra Yesu. Mi nge xavisi matamatisi mahala, mi dyondzisa vana va n'wina swi helela moyeni. Swa endla hi vito ra Yesu. Mati se ma chachukile, mati se ma cincile, malwandle ra ku fa, vana va hina tibasari va tikuma hi vito ra matimba ra Yesu. Ni chumayela ni yimile eka xiyimo xa mfumo wa matilo, ni ri mfumo lowu a wu tsandzeki, mfumo lowu a wu tsandziwi hi nchumu. Ra cinca lwandle ra ku fa, ni vona swilo swi cinca emindyangwini, ni vona swilo swi cinca emakaya, ni vona swilo swi cinca emitirhweni. Wena se a wu tshamile wa byeriwa ku vuya ntirhweni wa wena, wa vitaniwa vuya wa vitaniwa vuya ntirhweni wa wena. In the name of Jesus, ri cincile lwandle hi vito ra Yesu. Se i lwandle leri hanyaka. Loko u khoma la se swa kateka, loko u khoma la se swa kateka, loko u sungula leswi swa kateka, loko u sungula leswi swa kateka, loko u endla leswi swa ndlandlamuka, hi mhaka ya ku mati se ma cincile, swa kahle se swi kona hi vito ra Yesu, hi vito ra Yesu loyi a nga tsandziwiki hi nchumu. Ni ri hi vito ra Yesu, lwandle se ri cincile. Lava a va ku tshama xikungu, ni vona tsumi ya Xikwembu yi va hangalasa, va nghena munyamini va ri karhi va rhetarheta. Tsumi ya Xikwembu yi ri na va, yi ri va tata hi ndlela yin'we, mara va ta tlhela hi tindlela ta 7. Ni twa rito ra Xikwembu ri ku ni ta va ba va ku bamfe, va ta hlamala. Lwandle se i lwandle leri hanyaka, se i lwandle leri hanyaka, ni ri se i lwandle leri hanyaka. Fridge a ya ha dumi na xigubu xa mati ntsena. Loko u nghenisa voko frijini, u huma na leswi u swi lavaka, hi ku se ku na lwandle leri hanyaka. A yi ngo hi humile lwandle ra ku fa, a yi ngo hi humile lwandle ra ku fa, se hi le lwandle leri hanyaka hi vito ra Yesu. U nga titsan'we, vutomi bya wena bya huma. A hi ngo byi le ku humeni vutomi bya mina eka lwandle ra ku fa, a hi ngo byi le ku humeni eka lwandle ra ku fa. A hi sukeni hi yima hi milenge ya hina, khongelani mi ku ni humesa vana va mina eka lwandle ra ku fa, ni humesa ntirho wa mina, ni humesa ndyangu wa mina, ni humesa timali ta mina, ni humesa dyondzo ya mina, yi nga vi kona elwandle ra ku fa. Ayayayayayayaya, swi endli hi matimba, swi endli hi matimba. A wu heleli elwandle ra ku fa, a wu heleli elwandle ra ku, a wu heleli elwandle ra ku fa. Makarianda ra vasekerere, humesa leswi nga swa wena. Van'wani hi dyondzekini hi na maphepha, mara i khale ma yo tshama. Ayayayayayayayaya, swa endla hi vito ra Yesu, swa endla hi vito ra Yesu, hi ku vutomi bya hina a bya ha ri lwandle ra ku fa. Xandaravaketelevese. Ah, humesa ndyangu wa wena lwandle ra ku fa, humesa vana va wena lwandle ra ku fa, humesa leswi nga swa wena lwandle ra ku fa, humesa na mbilu ya wena a lwandle ra ku fa, humesa miehleketo ya wena a lwandle ra ku fa, humesa na miri wa wena a lwandle ra ku fa, hi vito ra Yesu. Makariandarabasekerere. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Wena la kotaka ku hundzula lwandle ra ku fa ri va lwandle leri hanyaka. In the name of Jesus. Makatelebesekerebe. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Rabashekerebese. A hi beleni Xikwembu xa hina mavoko. A hi beleni Xikwembu xa hina mavoko. Va byeleni kwalani, khomani vanhu va 7, mi ku se ni humile a lwandle ra ku fa. A va byeleni mi ku se ni humile lwandle ra ku fa. Mi ngo se a na ha ri lwandle ra ku fa. A mi nga chavi ku va byela, mi le ku profeteni. Mi ngo se ni humile lwandle ra ku fa. Mi ngo na ndyangu wa ka hina se wu humile lwandle ra ku fa. Hi vito ra Yesu. Va huma vafundhisi kwala mindyangwini, va huma madokodela kwala mindyangwini, ta huma tiloyara kwala mindyangwini, ta huma tipresidente kwala mindyangwini, ta huma tinese kwala mindyangwini, ma huma mathicara kwala mindyangwini. Swa kahle swa huma hikuva a ha ha ri kona a lwandle ra ku fa, se hi le lwandle leri hanyaka hi vito ra matimba ra Yesu. Haleluya! Swa endleka hi vito ra Yesu. Ma ri mbala gaweni ra ku graduate. Vana va n'wina va mbala magaweni hi vito ra Yesu. N'wina mi nga mbala magaweni, mi ambala lamo tshuka, hi ku se mi humile elwandle ra ku fa. Hi swi kotisi ku yini? Nambu lowu humaka etempeleni wu tise ku cinca. I mani nambu lowu xana? Loko ku nga ri Yesu Kreste wa Nazareta. Hi yena nambu wa vutomi, hi yena nambu wa vutomi. Loko u nge se n'wi amukela, n'wi amukeli. I nambu lowu nga ta khulukela evuton'wini bya wena, wu cinca swin'wana hi vito ra Yesu. Halleluya! Ku ta ba karhi va benge va mi foyinela va ku mali ya n'wina se yi tele ngopfu haleno, tanani mi ta cheka a mi endli nyana swin'wani na. Hi loko se nambu wu khulukerile. Halleluya! Lava a va nga mi ndawuti se va ta ndawuta ndyangwini wa n'wina. Mi ri se va ta ndawuta. Lava va ku hi nge he vhaki se va ta vhaka. Lava va ku hi nge ngheni se va ta nghena, hi mhaka ya ku Xikwembu xi hundzule lwandle ra ku fa ri va lwandle leri hanyaka. Khomani vanhu vambirhi lava mi nga va tolovelangiki ngopfu, mi ku se mi le lwandle leri hanyaka. Va byeleni ku ma amukeleka eka lwandle leri hanyaka. Va byeleni ku ma amukeleka eka lwandle leri hanyaka. Makariandarabaseke. Ayayayaya, mi nga tshami, mi nga tshami, hi lava ku pfala. Va ka hina, loko mi ri ka lwandle leri hanyaka, n'wayitelani, mi fane mi tsaka, mi celebrate, mi khensa Xikwembu ku va mi pfukile ma ha ri kona. I sayini ya ku komba ku swa kahle swa ha ta endleka, ka ha ri na ku tshemba eka nsinya lowu tsemiweke leswaku wu nga tlhela wu hluka nakambe. Ni vona vutomi bya n'wina byi hlukela, ni vona vutomi bya n'wina byi hlukela nakambe. Wena u lava ku tihinga, u nga tihinge, vutomi bya wena bya hlukela. Wena u lava ku dya poison, u nga ha dyi, vutomi bya wena bya hlukela. Ah, yi ri nambu lowu la matlhelo wo mirisa misinya, yi ri misinya ya kona yi va na mihandzu. Yi nga dzudzeki na matluka misinya leyi. Yi ku matluka ma kona ma tshungula misava hinkwayo. Ma hundzuka murhi wa ku tshungula misava hinkwayo. Swi ta na nambu lowu. Ah. Loko va vona se swi saseka laha kaya va ku mi swi endlisi ku yini? Va byeleni ku nambu se wu nghenile. Mo nambu se wu nghenile. Mi nga vulavuli to tala. Mo nambu se wu nghenile. Se va ku hayi na mina ni swi ku mi nga vileli na n'wina swi ta mi khulukela. Haleluya! Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa. Nambu lowu a wu na swicele. Hi ku loko wu ku wu ta ka n'wina na loko vamakhelwani va nga mi hlamuli yi ri laha wu hundzaka hi kona va kateka ku kateka na vona lavaya lero loko a mi ri un'wana mi ta wu pfala ku hey kwaleyo u nga katekisi kwaleyo a wu tihala ka mina se nambu lowu a wu na swicele mara loko se wu fika lahaya ka wena laha wu taka kona ah, u ta vona leswi endlekaku nambu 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 ni khongela ku n'wina mi nga chicha switina mi ya ku makeni n'wina mi nga aka fambani mi ya belela tiyindlu ta n'wina akani tiyindlu ta n'wina mi tlhela mi tlela ka tona swi famba kahle hi vito ra yesu hi karhele ku hlekiwa hi mahedeni ku sungula hina hi humelela va ta dyondza ka hina ku humelela swa endla hi vito ra yesu hi dya ndzhaka ya la misaveni loko hi suka hi ya dya na ya le matilweni hi vito ra yesu nambu se wu nghenile wu cincile swin'wana sungulani ku khongela mi khensa xikwembu kwalani mi nga kona khongelani mi khensa xikwembu kwalani mi nga kona khongelani mi khensa xikwembu kwalani mi nga kona khensani xikwembu rito ra xikwembu loko eminkarhini ya ku hetelela va ta pfumaleka lavo khensa mara hina hi khensa xikwembu hi nambu lowu nga ta wu ta cinca swiyimo lowu nga ta wu ta cinca hinkwaswo leswi a swi tshamile swi hi xanisa malembe lamo tala randa ra vasokoterendelevese karanda ra vaxendelevesika. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Spirit. Wa faneriwa Hosi, wa faneriwa hi ku dzunisiwa. U na matimba namuntlha ni mundzuku leyi la ku nga heriki. Makatarandarabasekele. We thank you, Lord, again and again. Makariandarabaseketele. Thank you, Jesus. Shandarabakotorondorobose. Mama, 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 mama. U lulamile Jehovha, wa faneriwa Xikwembu xa matimba. A nga kona la fanaka na wena. Shandarabakotorondorobose. Thank you, Jesus. Makariandarabasekelebese. Thank you, Lord. Makatarandarabase. Thank you, Jesus. Yes, Lord. A hi beleni Xikwembu xa hina mavoko. U nga va u ri kona exikarhi ka hina ni nge se tshama hansi. U ku mfundhisi Mashava a ni se amukela Yesu tanihi hosi na muponisi. Vutomi bya mina byi le lwandle ra ku fa. Loko wo timekela lahaya u ri hava Yesu, u vhe u ya tiheleni straight. Ene rito ra Xikwembu ri ri yini hi mhaka ya tihele? Ri ri is a bottomless pit. Is a pit without base. Ku hava tshaku ku ni ta tshwa ni yimi xikhonanini lexiya. Wo ndiwilika endzeni ka mbilu u ri moyeni eternity to eternity. There is no base. Ku hava laha u nga ta yima kona ku ni ta tshwa ni yimi la. Van'wana swi tiva mukuli mi dyondzisiwe ku sathana xi ta va xi khomi foroko xi ku xi hundzuluxela vanhu na yena u ta va a ri ha nkarhi wolowo hi ku u ta va a ri ku tshweni na sathana u ta va a ri ku tshweni na yena u ta va a ri hava nkarhi wo hundzuluxela wun'wana hi foroko hi ku u ta va a ri ku tshweni hi ku yi ri a ku heteleleni na yena u ya yimisa mavoko a ku Yesu Kreste i hosi mara problem se ku ta va ku ri late. Hosi leyi vanhu va yi tirhelaka ku nga hosi ya munyama yi ya ku sarendeni a ku heteleleni ene yi ri a tiheleni xivungu ku na xivungu xi jikajikaku laha ndzeni ka ndzilo. A ni ku chuhisi hi leswi nge le ritweni. Yi ri xivungu lexi hi xo xi hlanganyetaka ndzilo ku wu nga timeki. Naswona xivungu lexi a hi xivungu lexiya xo fana na leswi a mi swi kumaka mugayini wa n'wina wo pfa wu bolanyana. A hi xona lexiya. I dyivungu dyo chavisa. Yi ri dyivungu leti i kala ri le tiheleni. Loko ti ku dyi jikajika lahaya a ti jikajiki mahala dyivungu leti. Dyi ri yi ri xiluvungu lexi xi pfa xi va luma vanhu va kona. Se loko xi ku xi jikajika xi pfurhetela ndzilo wu pfurha xi pfa xi jika xi ta xi ta ku kovotla nhlana xi hundza u twa ku fehla ka ku kovotliwa hala u twa ku fehla ka ndzilo swi ya swi chavisa. Teka goza nkarhi wa ha ri kona. Yesu Kreste a vula mhaka yin'wanyana a ku swatswa munhu a nghena matilweni na tihlo rin'we ku tlula ku va a nghena tiheleni na matihlo mambirhi. A ku swatswa munhu a nghena atilweni na nenge wun'we ku tlula ku va munhu a nghena tiheleni na milenge yimbirhi. Swatswa munhu a nghena tilweni na voko rin'we ku tlula ku va a nghena tiheleni na mavoko mambirhi. Loko Yesu a za a swi vula swi komba ku mhaka leyi yi serious. U nga va u ri kona ku mfundhisi a ndzi amukela Yesu tanihi hosi na muponisi na n'wi teka namuntlha ku tiva mani kumbe ni rhumeriwe wena ku ni ta loko ni chumayila u teka Yesu tanihi hosi na muponisi. Van'wani misava yi le ku loveni hambi ho chumayila hina van'wani ve nge hi twi hikuva va ta twa loko ku chumayila wena va yimeli wena ku u ponisiwa u hundzuka ku siku u nga ta yima loko u chumayila va ta ku twa hi ku u ta va u endleliwu vona vanhu lavaya. Mi khomeleti vanhu n'wina mi nga kona sweswi nambu se wu nga nghena mati ma nga cinca loko ku ri ku mi lava ku sungula business fambani mi ya sungula business hi mhaka ya ku ku na mindyangu yin'wana yi le ku hluphekeni a va tirhi hi mhaka ya ku va yimela wena u sungula khampani u ta kota ku va thola se loko u nga ri ku sunguleni ku ha ni ta registerisa business ra mina ni ta u safarisa mindyangu yin'wana ene Xikwembu a xi tsakangi ku na mindyangu yin'wana yi le ku safareni hi mhaka ya ku wena i khale ku ku ha na register a wu le ku registereni sungula yimisani mavoko kwala mi nga kona lava vo ngo ni amukela Yesu tanihi hosi na muponisi ni vona voko haleno Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa van'wana mavoko ni vona voko le ndzhaku le van'wanyana voko loyi ngo hayi na n'wi teka Yesu loyiwani aleluya mi nga chavi lomu nge le kusuhi na yena na yena u chava n'wina kwalano mo chavana un'wana u ta fika kaya ku e ni luzi Yesu mani n'wi amukeli wa ha ri kwala aleluya hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa ni vona voko le ni kombela va nga yimisa mavoko tanani haleno mahlweni tekani goza mi ta haleno Xikwembu xi mi pfuna xi mi katekisa aleluya tekani goza mi ta haleno yimani kwala yimani kwala tanani na van'wanyana a va ti haleno Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa pelapela u nga tshama u lava ku.